Apa itu? Weh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ramadhanu. Saya hari ini mau buat vlog horor. Ini vlog pertama saya ya, teman-teman. Seperti apa keseruannya? Nggak usah banyak bacot, langsung saja. Let's go. Oke teman-teman, kita mulai dari sini videonya. Ini pasarnya masih terpakai ya, ngomong-ngomong. Kita telusuri satu persatu tempatnya. Oke, ini sebelahnya puskesmas baru ya, baru itu. Kita mulai dari mana ya? Depan. Nah, ini lemari. Oh, ini kita lihat lemari. Ini lemarinya sudah lama kepakai kayak. Kita review lemarinya. Wah, ada piring. Ini lemarinya masih udah rapuh nih bos. Ya udah, kita lanjut ya bos. Oke. Ini penampakan pasarnya. Mana kesini ya? Ya. Oke teman-teman, pasar ini masih kepake mulai hari Rabu sama Minggu. Hari lainnya nggak buka pasarnya. Oh, ini kita lihat bangunan yang sudah runtuh ya. Hati-hati. Bangunannya sudah runtuh ya teman-teman. Lihat tuh. Bahaya. Ngeri gitu bos. Oke. Wah. Ya udah, lanjut aja. Kemana ini? Kemana? Sumur. Sumurnya mana tuh? Depan. Ayo, sumur bos. Oke. Yo, ini koncoku, teman saya. Ini tempat makan kayaknya. Apa? Kodok. Apa itu? Junet. Sampah. Mana sumurnya ini ya? Kita lihat teman-teman sumurnya. Wah, udah banyak rumputnya bos. Kita lihat kamar mandinya ya. Kamar mandi masih kunci kamar mandinya. Dilarang garis kuning. Yaudah, yuk lanjut aja yuk, ke sana yuk. Sana yang horor. Ini pasar yang baru guys ini. Mana lagi ya? Kok depan tuh? Kayaknya Tempatnya kurang horor ya. depan. Kita tarik di depan dulu. Ya udah, ntar kita lanjut ke depan ya. Wow, ini tempatnya udah belukar teman-teman tuh, lihat. Tuh, Sudah sangat lama sekali ini. udah berapa tahun ini ya pasar. Awas, hati-hati banyak. Hewan buas. Mana ya? Itu kali ya. Udah lama gak kepake. Sini. Ada sing jatuh. Gak ada. Kemana ini? Nih tuh daunnya, lihat bos. Tuh lihat. Masih Sangat sekali ya. hati-hati. Oke. Barangkali ada ular kan? Hehe. Ini bangunannya udah mulai rapuh teman-teman. Tuh, kita jalan lagi slow. Suara apa itu? Apa itu?
Apa itu? Apa itu? Anjir. Suara apa dari teman-teman? Ya udah videonya cukup sampai di sini dulu. Kalau teman-teman suka tulis di kolom komentar. Jangan lupa like, comment, subscribe. Oh ya, ini kamu punya channel apa namanya? Opikal Nopang Mansa. Oke, subscribe teman-teman. Oke, see you next video.